küsimus , millised on islamipärased vahendid , millega kaitstakse nõiduse eest enne selle aset leidmist ? vastus , tähtsaimate vahendite hulgas , millega kaitstakse nõiduse õhu eest enne selle aset leidmist , on järgnev . kaitse läbi islamipärase fikri ja duaa fraasidega ning edastatud kaitse palumise fraaside . selle alla käib ääjatel kurssi lugemine enne vagama jäämist samuti pärast iga kohustuslikku palvust , pärast islamipäraste meenutussõnade lugemise . suurade lugemine peale iga kohustuslikku palvust ja nendesamade suurade lugemine kolm korda päeva alguses peale Fajri palvust ja öö saabudes pärast Maghribi palvust . suura , kahe viimase äie lugemine öö saabudes alates kõige kõrgema sõnadest

Need vikrid ja kaitsepalumise fraasid on kõige tähtsamad põhjused nõiduse kurja ja muu sellise eest kaitsmisel . seda selle puhul , kes on nende suhtes hoolas ja teeb seda siirusega Jumala suhtes , temasse uskudes , teda usaldades ning toetudes temale ning avatud südamega selle osas , mida need tähendavad . Need on samuti tähtsaimad viisid nõiduse tõrjumiseks pärast selle aset leidmist koos ohtralt Jumala palumisega ning küsides temalt , et ta kahju ära võtaks ja halva eemaldaks ja Alla teab kõige paremini .